Hagen norok Indian Got Letest ne samera nyani YouTube channel nungna hage om tak belek kena controversy choli tung jema hamale comedy ni bumung ba ekdom vulgarity ekdom kok hamya kaisa video belek kena viral te controversy choli tongo or besir ba kok sajak tongman hinga kai Rwng Alhavadia ekdom kok hamya buma bupha ni bagi pano ekdom kok hamya kai comedy slamai salayo am kono comedy sikalai hasi hage chin yang ba amte hayata hani kaisa kushi video nuga amte hai kok hamya te comedy ni te video khlale mani amo belek kena chaya hasi hage or Rwng Alhavadia kubangma famous borong no bini o podcast o thangja habena tabo khe bo o viral man video India Got Letest no samera nyani show thangai comedy ni bumung bande ko hamya samani bagi tabo khai bini boro case klaija hage andi khai comedy ni bumung bai ko hamya salaimani buma buphanti bo amoni tuye parliament bo tabo kok soginya ta samni police ni bising tui FIR ongkhormani je viral controversy mani show je faine gesngai amarong ni bumung jotono tongo hage khoroksa Shivsena ni MP Priyanka Chaturvedi tabuktaisa budget section no parliament no India Got Letest sameranya hage Rwng Alhavadia ni bagai kok hamya comedy wo Jisoge samani amono tuye parliament no kok sanai hake Rwng Alhavadia ni kaisa video hake Twitter hake x.com nakar samani boto kaisa comedian yemla andi podcast khani se hai rokne sawa mo saimia te hani sai rijaka rokne hake soto tabu kabangma bororong nugi pekha omo to chikon mikon boya kabangma belekhin popular belekhin views bo kawo jagawo 3-4 crore views hake amoni bagai tabu vulgarity comment hake je ko comedy o damano je also claimani amono delete khlainya ni bagai tabo koilai tongle kabangma borok no hake je ob video je viral mani amhanga kai tabo YouTube krikha amhanga kai delete nongi thaka but je jotono tongmani je osho jotono tongmani amnu jotono delete khaini bagai kabangma borok no koilai tongle yo hake te kaisa kok amono nugui kabangma borok no ni wan sumung no ulta pulta famous tama male je vulgarity bai borok famous ang tongmani tabo kabangma borok no vulgarity khlaiye amdi kok hamya sawi famous ang ni bagai try khai tongmanu hake amono ti tabo kabangma je national media tongmani jago kabangma tabo procharangi tongo awai mungrujagi tongo omo tabo kabangma belekeno controversial viral engja hake chini yang ba amte kasa kani tongo amte ko hamya salaimani jungnuga amo amse procharang jagi haipana amse mani prochar mani asa popular ang jagi omorok boto ayang viral ni naina srungo amani bagai borong no nai srungmani bagai borong no tabo anike ko hamya samani bagai ta parliament ko tisajak nai tabo anti ko hamya sagai tom khlaijang no legal process khlaijang nai hage amono tui nor comedy bising tike tom sanamo chung tuma male chini yang bo chung nugo kabangma Facebook ni bising tui YouTube ni bising tui baksa buksu anti video fani khlainai borok ko hamya samani haipana bongni video tamsuk famous ingya haipana borok bo din famous ingi mano haike chini yang Tripura phasing bo chini yang Tiprasa chiang notice phasing bo amte haiko hamya chalu ingi mano haike chini youth tongnai rok bo belekino hamya tolau kelegi mano tuma hamale bo hani bagai jesani bagai amte kok hamya sa kaya amo ekdom vulgarity kok amte ke sa kaya amo borong manusyoni tomong klayang ithang hasi nungni niya buni buma hani bagai kok hamya sawi comedy slamoi ajagawo thepawe amte ke vulgarity bai amte ke sawi tongphano amo nung nini sama hanya amo amane bagai ni chinyang bo amte kok hamya vulgarity je word no ti kok no slamoi je video khlai tongnero amno ob khlai di belekina sayang na hasi chini future chini thinang je phaine borok rok belekina amno ti inspire ngai amni ka kok hamya tebo bari mano hake among ka hanche normal ang thangnai ka am kono borok muni suni am dam sigri ka hasi aw moina ko thong kisi misam ti tongnai no haipano am kisa limit tongna no ati buharoni ko am ti hamya ka sawe am to kunfana am chayable am deep and kisa pan chay hasi hage nor bhaima to am comment bising ke shahar mano hage tirin video am sunno video na sakala kala di channel subscribe khai di bell icon click khai di jotono khulumbai ke hambai